¿Qué tal mi gente? ¿Cómo están? Les saluda Vindel Auto Repair. Espero que se encuentren muy bien. Tenemos aquí un Toyota Tundra 2012. Apenas acabamos de quitar este motor de aquella Tundra que está allá. La vamos a desarmar mi gente porque realmente hace un ruido en el cigüeñal de abajo, de la parte de abajo del cigüeñal. Está haciendo un ruido medio extraño, parece que lo dejaron con poquito aceite y pues la troca, estas trocas tienen un pequeño detalle muy bueno, que cuando tiene un problema que se está calentando se apagan las trocas, o cuando tiene un problema en el cigüeñal se apagan. Entonces esta troca se apagó cuando ya sintió que ya no tenía mucho aceite del motor. Se empezó a apagar y ya la trajeron con reca. Entonces vamos a proceder a desarmarla mi gente, y pues vamos a ir al proceso para desarmarla y enseñarles qué es lo que pasó o qué es lo que tiene por dentro. Ok, chao mi gente, nos vemos en la próxima y